नवीन काय? देश आजाद कराने की जिसमें थी खूब ललक, देश आजाद कराने की जिसमें थी खूब ललक, उनका नाम है लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, उनका नाम है लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक। Today is death anniversary of Bal Gangadhar Tilak, also known as Lokmanya Tilak, was born on July 23, 1856 in Ratnagiri, India. Now in Maharashtra, he was an Indian nationalist, scholar, mathematician, philosopher, teacher, lawyer, and education for India's independence. Tilak is also known as maker of modern India by Mahatma Gandhi and the father of the Indian Revolution by Jawaharlal Nehru. टिळक होते लोकांचे हाल, टिळक होते जहाल सोसवेना लोकांचे हाल, जाळला ब्रिटिशांचा माल उधळला स्वातंत्र्याचा गुलाल, जाळला ब्रिटिशांचा माल उधळला स्वातंत्र्याचा गुलाल। धन्यवाद।